Maayo ngatanan. Nagpapasalamat ako han iyo pagtampong ini. An congratulations ha makita ako an iya nagkakatipon. Damo an mga an aton vice mayor, damo sakripisyo. Pero nagsusunod-sunod la, nag-review la ako an group chat niyo. Kay kun ano kakulangan, maaram naton. So, maupay an response, pagkatagsa, angkan. Kay an original dinhi nga aton plano, an upat, an angkan ni Saturnino, kaniyan. Kay nga iba-iba an color nga ginpasul-ot ha iyo para madagmit an pag-identify. So, welcome gihapon an pagkanahinganhi kay Ortelio man hira. An aton purpose, pagkaurusa han purpose sa Ortelio. Diri ini pamulitik nga pagkaurusa. Para han mga angkan, para han aton mga magkakamag-anak, kay it aton mga anak, mga apo, diri magtirigala. Nagkakatartarabo ha iba nga lugar, diri ngani nagigisi. Siring pa ni kuan, bangin pa ini madisgrasya, magin puro konsuelo nga diri na mag-aram. Di ba? So, napaka-importante. Siguro kun maplaplano man kita sunod nga reunion, baga, dadarog ako unta. Kay ambot an diri, grand reunion. Baga, dadarog ako unta, ilalakit ta an duduha nga half sister. Dinhi ha Marabot. Hi Apoy, an kan Apoy Lutay. Ano? An Patak. An Apoy Patak. Nga half sister, han upat. Nga dapat, Ortelio gihap iton, ilalakit naton. Pero adi naman ngani, may mga representative nga nakadi. So, nalilipay gud ako nga kita nagkausa. Pero kay, halipot man nga programa, ano, amo la ini. Ay, kay may waray na. Kay kinahanglan may istorya hit tiay. Kay ini nga bungto, ini nga barangay, nagtikang an Ortelio. Ngan nagsarang ini, tungod hin pang-eskwela, panginabuhi, ngan kun diin an ira mga kapalaran. Pero an amon, labi na han, di kami dinhi nahibilin, an nahibilin dinhi. Nagtindog kita, nagpabay-an kita hin mga dagko nga responsibilidad. Aton igintindog an bandera Ortelio. Diri la ha Barangay Tinabanan. Kundi, nagkapitan gihapon an mga Ortelio na ini barangay. Aton iginpasabot nga an Ortelio may kakayahan ka humawak, pag-manage hini nga bug-os nga bungto han Marabot. Agi han iyo suporta, inspirasyon, yana nga nagkatitiro kita. Inspire na kamo. Kay kamo nakilala han aton mga sakripisyo, sakripisyo ni Vice, han bug-os nga pamilya. Nga an Marabot, pag siniring nga Marabot, Ortelio iton. Naghalaba an at serbisyo, diri tungod kay mga Nakikita, no? Naghalaba an at serbisyo, diri kay masweldo kita din naman, ha? Tungod han maupay nga serbisyo, ginsuklian, kuan pala, mapatak pala. Waray pa, pero di naman, ha? Nakita hira nga patas kita, monetize, monetize naman. Mga tawo. Nagserbisyo kita, dako an ginbag-o an bungto. Tikang hadto ngani. Naiba an pamahupaw ngani nga bungto tungod han barangay, tungod han pamilya Ortelio. Yes. Pamilya Ortelio, ano? Patol na ini. Malita. Waray kay naka-video ka. An kinahanglan, an liderato, diri kay magkarikala, diri ka pinag-aralan, dapat importante an imo pamatasan. Karakter. Diri garantiya nga abogado ka, doktor ka, engineer, maestra, kun ano pa nga profesyon, nga magiging successful ka nga leader sa mundo. Kinahanglan makitawo ka, maupay an imo pakighitungo ha mga tawo, patas ka ha mga tawo. An maupay an serbisyo. Nakilala ka, an takurian, an sakripisyo ha mga tawo. Napay ka. Kon ito ngatanan imo iginseserbisyo an mga tawo, iginpapalusad mo ngadto an mga housing, diri ka kangakaligdan mga tawo. Diri ngani kinahanglan ka pakanhion ta kamo para mag-transfer, para bumoto, isunod nga eleksyon. Kay kontento na an mga tawo, diri ba? Diri paghahambuga iyo, ha? Kada namuruan na ini nga botante. Iba, ha Manila, ha Southern Leyte, ay iba-iba, Tacloban, kaya mo yan. Pero bisan ngani, waray kamo kuman, dahil pa-transfer. Waray na gihapon, sila ngani. Duha na ka eleksyon, waray na naato. 2022, 2025. So, ako hinay-hinay la. Nga, diri ka gani masinso. Natuman la, naging instrumento la siguro an Ginoo. Natuman la nga interesado pag-eskwela, nagsikap ako. Pero may naliwat usa ka tawo nga nagbulig ha akon. Kay bisan an imo pagsisikap, kun waray suporta, dili talaga pinangat ko. It imo siring pa, miniliti. It imo ambisyon. Kun diri imo mabilin, an amon suhag, nga nagsuporta ha akon nga pag-eskwela, nagtapos ako pag-abogasiya, bisan an akon pagkandidato, nagbulig hira kay Judith, nga an iba ko mga kabugtoan. Asya ini pag-ibig. Pero bisan liwat hira nagbulig, kun hi ako nga akon personal, diri ko gin-upay an akon sarili, an akon pagserbisyo, siguro usa la kita tukan. Amo ito, gintagan ka higayon, gintagan ka opportunity. Gin-upay ko. An nag-iisip mo kay, mapagkayana, kundi an pangmatagaran nga politika. Kay diri kita maaram, ha sunod nga mga panahon. Kun waray na ako, waray na aton iba pa nga angkan nga masunod hiton liderato, kinahanglan diri maruba an legasiya nga iginbilin ni Bal Ortelio Bravo. Ini na ako nga iginyakan ha inyo, labi na aton mga generational kuan. An mga anak, an mga puso. Pag-inspire niya iyo. O waray imposible sa nagsisita. Pag-inspire niya. Kay nanunumdom ako, dinhi nagdako, dinhi nag-eskwela elementarya. Pag alas 12, sa mga alas 12, naglilinaw la ako iya kanay dinhi. Tubtob ngadto ha. Naghuhulat ak han Ruby, pero si Tata Ruby. Pag-abot tikang ha Tacloban, kay maghuhurnan ako. An mga epektos, pagpapasuhon ako ngadto ha Guindapulan. 20 centavos la adto an hatag ha akon. Mga grade 3 la ako. So, ganito ang itikawan na. Ito importante, may ambisyon. Pero ayaw pa kinaturog ito ambisyon, hindi rin pinagat. Kailangan nagsisikap ka. Maganda, seryoso na kita, istorya. Hindi ko na la, halimbawa nga, himangraw. Salamat na la, congratulations ha aton tanan. Sa aton pagkakita, an mabuhay, an Ortelio Clan.